Hello viewers, ekdam dangor aro ekdam dur te ura aeroplane girai dibole khali missile se nalage, nohole ekdam advance weapon se nalage, nohole ekdam dangor hawa pani tufan ni nalage. Hoile bi chutu ekta chiria pra eman dangor airplane tu hoile girai dibole pare. USA te every year 13,000 bird strike laga cases tu huni thaki. Hoile bi ajikali laga airplane tu hoile ekdam advance technology pra bonai dia nimite etu nishina chutu mutu bird strike tu hoile takhan overcome kuribole pare. Hoile bi kitiaba enaka hoi ki tahan pra overcome kuribole napari kena chutu chiria ekta pra dangor destruction eman dangor airplane te ani di kena tate thaka passengers khan bishi mot hua mohan pra kitiaba huni thaki. Etu nishina he 2009 te USA laga New York State te ekta airplane tu take off kura sat sat bird strike accident hua thakishe. Enaka hua pra etu laga very pilot pra Hudson River, kuntu New York State te ase, Hudson River te emergency landing kura thakishe. Hoile bi luckily etu plane te kiman manu tu aboard kuri na thakishe, kun bi mura nai, chutu mutu jokhom pa opor te. Eneka ekdam dangor plane emergency landing te pilot Chesley pra kun ke bi mot nohoi kena, kun ke bi life tu loss nohoi kena land kuri dia nimite US government pra tai ke Medal of Award bi dia thakishe. Etia viewers khan, mohan sob pra bhabana kuribo pare, chutu ekta chiria pra eman dangor airplane tu kinaka girai dibole paribo? It is impossible bhabana kuribo pare, hoile bi it is possible. Ketia aeroplane laga wheel seal te chiria pra strike kuribo, wheel seal tu hoile bhangabole eman chance nai. Kile mane wheel seal tu hoile polycarbonate nohole laminated glass pra bona nimite wheel seal tu crack nohole bhangabole eman chance nai. Judi bird laga speed tu bishi takot hua pra nohole bird laga size tu dangor hua time te crack bi hobole chance ase, nohole bhangabole bi chance ase. Eneka bhangile bi cockpit visibility tu disturb hobo pare, hoile bi pilot khan pra etu nishina tu bishi bhag chance ase ki tahan pra control kuribole para. Aro etia ekdam dangerous bird strike tu ketia hoi koile tu chiria pra aeroplane laga wing blade ke strike kurile tate aeroplane tu hoile accident nohole crash hobole bishi chance ase. Etia etu tu kinaka hobole chance ase koi kena viewers khan apna khan ke etu laga explanation enaka koi dibo. Ketia chiria ekta pra aeroplane laga wing blade ke strike kuribo, chiria laga mangso nohole tai laga feathers pra air compression chamber tu block kuri diye. Aeroplane laga air compressor chamber pra aeroplane laga machine temperature maintain kuri aro oil tu hoile etu air compressor thaka nimite bhal pra burn out hoi. To judi chiria laga mangso tai laga feathers khan pra air compressor chamber tu block kuri dise koile tu achanak 210 degree Celsius te machine laga temperature tu uthi jabo. Etu hi nohoi kena fuel tu completely burn nohobo. To fuel tu completely burn nohoa pra bahar te leak hobole shuru hobo. To bahar te leak kuri kena ja oil tu ketia oxygen lore contact kuribo, tate jui olabo. To jui olaise koile tu aeroplane laga main machine tu hoile wing blade hi ase, etu bhangibo, etu bhanga piche te tu hoile aeroplane tu hoile crash hobole bishi chance ase. Etu nimite chutu chiria ekta pra ketia aeroplane laga wing blade ke strike kuribo, tate aeroplane accident hobole bishi chance ase aro accident hoi kena aha bi mohan huni kena pai ase. Recently, South Korea te 29 December 2024 Sunday din te ekta plane crash hoi kena bishi manu jun mot hua mohan huni paise. Huna hisab te etu laga Jeju airplane te 175 passengers khan tu aboard kuri na thakise aro tai khan logote milai kena six crews khan tu aboard kuri kena thakise. Sob milai kena 181 jun tu hoile etu laga very plane te aboard kuri kena thakise. Huna hisab te etu Jeju airplane tu hoile Bangkok pra jai kena South Korea te thaka ekta airport Muan te land kuribole thakise. To land nokura age te achanak etu laga plane ke bird strike kura thakise. To bird strike kura nimite emergency landing kura time te pilot khan para pahurise na nohole engine biya hoi jaise, landing gear bi ola nai koise. Landing gear mane aeroplane land nokura age te tyre olai jai. Etu nishina tyre toh ola nai koise. Eneka tyre toh noola para etu plane toh tai laga belly te land kuri kena eneka runway te jai ja time te last te wall ke mari kena etu plane toh hoile ekdam dangor jui olai kena phuti jaise koise. Eneka phuta para tate passengers khan kiman ase, 181 passengers thaka toh hoile 179 jun toh hoile mot hoise. Khali duita crew toh hoile bachibole para. Etu khobor ekdam sad khobor. Kuntu 29 December 2024 Sunday din te South Korea te hua etu incident opor te viewers khan apna khan ke janai di ase. Etu laga plane crash te ekdam mon bekha ekta toh hoile chutu bacha kuntu 3 years old sabse youngest victim hua etu bi huni pai ase. Huna hisab te tai laga papa aro tai laga ma aro etu chutu bacha tahan toh hoile first holiday ja khan eneka murise koi kena khobor pai ase. Aro viewers khan, etu laga incident huni kena plane te thaka relative khan tahan mohan laga airport toh ahi kena kiman tahan kanda kandi kurise. Tahan laga loved one, tahan laga near and dears one khan etu laga plane crash te muri ja nimite tahan kiman mon dukh para thakise. Etia apna khan photo te sai sabi. So viewers, aji laga video te 29 December 2024 Sunday din te South Korea laga Muan airport te plane crash hoi kena 179 jun toh hoile mot hoise. Khali duijun manu hi toh bachibole para aji laga videos para apna khan ke koi di ase. Aro age te moi para koa nishina chutu chiria ekta para eman costly aro eman dangor airplane toh kinaka crash kuri dibole nohole kinaka kerai dibole chance ase, aji laga video para apna khan sob ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.